Hari ini aku mau buka Labubu dari Popmart yang have a seat. Kita buka. Terus mana? Baba. Aku mau yang ini. Baba. Atau di dada. Aku kuku. Dada. Aku dada. Kita buka ya. Aku hehe. Kini kira kalau yang di bawah apa? Sini kartu. Saya lihat dulu lah. Kita lihat kartu. Ini kartu apa? Oh, tahu aku. Nah. Aku benar. Aku benar. Ini langsung aja kita buka ya. Aku hehe. Hehehe. Benar. Kita dapat yang hehe. Benar loh. Yeay, lucu. Ini kartunya. Ya, aku benar. Yang benar. Ya. Kita dapat yang hehe, lucu banget. Oh, ini ada Popmartnya. Ini bisa diputar ya? Padahal aku berharap. Coba hitung giginya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Betul. Ini ada Popmartnya ya. Ih, lucu banget guys. Kalau kalian suka yang mana guys? Oke, bye bye.